Komið sæl og verið velkomin í enn eitt afmælisþáttinn hér á Rúf. Þetta rauninni ákveðin hátíðarþáttur því þetta fimmtugasti afmælisþátturinn á þessu 50 ára afmæli Rúf. Já, þetta afmæli búið að vera algjörlega frábært. Og þátturinn í kvöld, hann verið frábært. Við viljum að fá til okkur nokkra frábæra gesti og spjalla við þá eitthvað sem að engin botna neitt í. Við vitum ekki. Nei, en það einmitt svo frábært. Já. Frábært. En farið ekki langt, kæra áhorfendur, við ætlum að kíkja á nokkur ógleymanleg augnablik úr sögu íslensks sjónvarps. Hann húmar á slæjunni. Lísa! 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 Það hittir bæjarbjóninn á Hrútsmaga. Píslir Hallgríms eru til endalausar uppreiðunar. Hér verður ekkert lesið fyrir húsbóndi sestur. Var sinningur í múlanum? Ekki sinningur, en sperringur var það. Hvað berðu nú að bæbóndi góður? Ég hitti bræðurna Ormsson og þeir gáum mér þetta í skiptu fyrir lambið sem hundurinn átt í skaflinu fyrir neðan barði. Ó, er þetta mjaltavél? Nei, þetta Hitachi sjónvarpstæki. Nei, nú tek ég biblíu mína, því álög hvíla á þessum húsum. Bölvaðu sértu bóndi og allt er búalið. Burt með þetta! Þetta djöfullinn! Þetta Kölski sjálfur! Horfa! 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 Ég verið að reikniskila staðla þessa afleiðusamninga og mér sýnist vera töluverð fjárfestingaþörf. Hvað með áraðanleika könnunina? Er hún ekki algjör grundvöllur fyrir frekari fjárfestingu? Góður punktur, Einar. En til þess að klára áraðanleika könnunina þá þurfa niðurstöður virðist rýrnunarprófsins að liggja fyrir. Oddný, gætir þú kíkt á þetta? Já, ég reyndar að klára huglægu seljanleika á hættuskýrsluna en ég gæti tekið þetta eftir Helgi. Helgi? Já. Helgi Seljan? Nei, Helgi Björns. Ég Helgi fucking Björns. Er það eitthvað vandamál? Nei. Þú ert að gera góða hluti, Helgi. Já, alveg frábært. Matur leynist víða á heimili. Oft má finna næringaríka bita í notuðum borðtuskum og eldhúspappír. Auðveldlega má nýta matarafganga og í þeim leynist fjöldi næringarefna. Matur sem fellur til á gólfi í venjulegu eldhúsi og á eldavélaborði samsvarar heilli máltíð á mánuði fyrir fullorðna manneskju. Matur á gólfi hefur nákvæmlega sama næringargildi og matur á diski. Í síum uppþvottavéla og í niðurföllum leynast oft góðir bitar sem við látum ekki fram hjá okkur fara. Þetta veit Hrefna vel. Ég lætt ekki matarsófin við gangast á mínu heimili. Segjum nei við matarsóun. Ég með tvo flugmiða. Stingum að Finnur, komdu með mér. Það ekkert fyrir okkur hér. Það auðvelt fyrir þig að segja það, Unnur. Hvar á fólk að leggja? Hver á að taka við greiðslu? Garðar! Varst að kalla á mig, Finnur? Arctic Peak Holdings var einungis eignarhaldsfélag sem var stofnað utan Bruce Lee Incorporated. Unnur fékk móður sína dæmda geðveika, sem var nauðsynlegt, þannig að ég gæti keypt hennar hlut. Ég greiddi $1 fyrir hann og ég hef aldrei séð eftir þeim viðskiptum. Ég hef ekkert að fela, ekki neitt. Get ég aðstofa þig? Finnur þú ekki bílið þinn? Finnur? Vinnur hann hér? Ég Finnur. Ég byrði að trú ekki öllum kjaftasögum sem þú heyrir mig. Ég og Unnur eigum ekki í leynilegu ástarsambandi. Við erum einungis vinnufélagar. Ja, ég finn ekki bílinn minn. Þú ert auðsjáanlega örvinglaður maður. Það er engar áhyggjur, þú ert meðal jafningja hér. Ég fórnarlamb tilefnislausrar árásar.
margir af mínum nánustu vinum hafa snúið mér baki. Og ég hef sjaldan skynjað jafn mikinn stuðning. Ef þið trúið mér ekki, þá getum við hringt í föður minn. Hann staðfestir orð mín. Komdu sæll, Garða. Manstu eftir mér? Ég man eftir þér. Ef þú komin til að segja mér að Eggert ætti ekki að erfa mig að bílaumboðinu, þá getur sagt þér að mér alveg sama. Salome Nanna dauð fyrir mér. Ég með upplýsingar málið. Kíktu í skottið. Þar finnir þú öll gögn Sillywood Foundation. Ekki hlusta þessar dylgjur, Garðar. Þið hafi verið aður. Nei, nú hringi ég í Jens. Hefur Garðar eitthvað að fela? Hvernig tengist Unnur, Ragnari og Hildi? Hvað segir faðir Sigmundar? Missið ekki af næsta þætti. Gerið þið svo vel að fáið eitthvað meiri köku. Pabbi þinn mjög lókin í höndunum. Hún rosa flott. En hún bara svo ógeðslega vanda bragðið. Já, þetta lítur bara vel út. Kröftugur hjartsláttur. Já. Allt eðlilegt. Voruð þið búin að ákveða hvort þú vildir vita kynið? Já, við viljum það. Já, og þau vilt að sjá það nokkuð ljóst. Bittu nú við. Trúist ekki. Hvað? Ekki allir lagi? Einar, viltu koma svo skot? Sérðu, hún á 20. viku, allt eðlilegt. Svo var ég bara að sjá þetta. Hvað er að? Það er ekki það, við erum bara aðeins að skoða. Sýnist þetta að vera gæðagoss í leiðinu? Ha, það getur ekki vel. Fáum Ellert. Ellert! Ellert! Ellert, geturðu komið hérna? Það er allt í lagi með barni, þetta er bara svona smá hjá okkur nördunum. Hvað í gangi? Getur verið þetta gæðagoss í úterus? Gæðagoss, það mjög sjaldgæft. Við verðum þess að sjá. Nei. Hérðu, ég veit hvað þetta er. Þetta er Mewtwo. Sjaldgæfasti Pokémon í heimi. Það er óhugsandi. Þetta er hann. Hvað? Veitum við? Er það í lagi með barnið? Erðu? Ég náði honum! Yes! En er í lagi? Yes! Er í lagi með barnið? Já, fínu lagi, þetta er strákur. Nei, þetta er strákur. Náður hún? Ó, þetta búið að vera svo æðislegu dagur. Já, frábær. Já. Hvað er koma? Fyrst það, þetta er besti dagur lífs míns. Vá. Fyrir ekki að ég bara, það búinu að borða svo mikið. Ok. Texas borgaraveislu hjónustan,
miklu meiri en bara hamburgara. Hey you, would you like some gummidre? Very nice room with the window and toilet. Excuse me. Excuse me. There's no toilet paper in my room. Oh, okay. Yes, it's going to be 1,000 kronas. For toilet paper? Yes, in Iceland you have to pay for paper. It's... Okay, I'll take it. Great. Thank you. It's a horrible place. Very bad. Haltu kjafti. Go to your room. It's very nice. Yep. Filippus! Okay, I do myself. I take you up to room, and but you hold the tasks. Okay? Ask me. Come on, we cannot spend the whole night. Ég horfi meir á hryllingssjónvarpi sem hefur ráðið allt góða fólki. Nú kastljós pakkir klækjum teflir fram, knésetur röskan ekkja bóndamann. Matvæla stofnun makar krókin sin, á meðan lýgur kastljós þátturinn. Ég ein sé þeirra uppspuna og hjón, og áskild mér að fella réttan dóm. Kæru vinir, enn hefur okkur ekki tekist að setja saman ríkisstjórn þrátt fyrir margar góðar tilraunir. En ég þarf að hugsa þjóðina og því vil ég biðja ykkur að hugsa mig ekki sem forseta, heldur sem vin. Og því spyr ég ykkur, hvað getum við gert? Það þarf klárlega að brúa þessa samskiptagjá sem hefur myndast hér milli þessara ólíku flokka. Ég vil byrja að þakka fyrir hennar fund og segja að við erum alltaf reiðbúin að hittast og spjalla saman. Og ég veit að Óttar vinnminn er samanlaus. En það náttúrulega alveg ljóst að við erum ekki að fara að standa fyrir skattahækunum. Og ég sé ekki að við sem að fara að vinna með Pírötum. En hvað þá til ráða? Já, Indriði. Já, það náttúrulega svo margt sem þarf að laga hérna, maður veit bara ekki á hverju maður á að byrja. Hver ber til dæmis ábyrgð á þessum draksúgi hérna? Það átti að vera fyrir löngu síðan búið að setja gúmmilista á allar hurðirnar til að stoppa þennan endalausa næðing. En það var aldrei gert. Og svo er bara komið einhvern byggingasvæði hérna við hliðina. Og maður getur ekki hugsað heila hugsun fyrir einhverju endalausu banki. Ég margsinnis búinn að fara þarna út og grát byðja smiðina að hætta þessu. En þetta heldur bara áfram. Ég
verð geðveikur á þessu endalausa banki. Alveg. Og til að bæta gráu ofan á svart, að þá er glugginn og klósettinu ónýtur. Það er alveg sama hvernig maður reynir að lokunum. Það er alltaf einhvern íl. Þeir viltu einhvern Það þarf að taka hann algjörlega í gegn, kýtt hann alveg upp á nýtt. Og hver á að gera það? Á ég að gera það? Já, þetta er alveg hreint ótrúlegt. Já, þetta er náttúrulega svo ótrúlega mikil saga. Þetta er alveg frábært. Veitir, þetta er algjörlega frábært. En það er ekki hægt að fjalla sögu íslensks sjónvarps án þess að tala við Klemensínu Ólafs. Nei, hún er alveg frábær. Hún er ógleymanleg. Hver man ekki eftir Klemensínu? Og hún er komin hérna í kvöld. Velkomin. Já, takk. Klemensína, það er varla hægt að kveikja á sjónvarpinu án þess að sjá þér bregða fyrir. Þú hefur gert marga sjónvarpsþætti. Nei, ég hef ekki gert neitt sjónvarpsþátt og ég veit ekki alveg hvað ég er að gera hérna. Láttu ekki svona. Þú mátt ekki vera með þessa uppgerðar hófa og hún er svo frábær. Það er endur eitt sem ég man mjög vel eftir. Já, einmitt við báðum að rifja upp, finna til, velja eitthvað eftirminnilegt atriði sem er í uppáhaldi hjá þér. Já, og það er eitt atriði sem að mér er alveg sérstaklega minnist. Frábært, við ætlum einmitt ekki að sýna það hér í kvöld. No. Nei, við ætlum að koma þér á óvart. Já, já, já. Að sýna þér brot hérna sem við rákumst á. Næsta lag sem við ætlum að flytja fyrir ykkur heitir Íslendingakvæði. Farð að sofa heimska þjóð, úti vindur hvín. Þótt götur flæði blóð og ráðamenn séu svín. Sofðu, sofðu, feita þjóð, Panama ekki til. Horfðu bara á sjónvarpsskjá og farð í tölvuspil. Túra lúra lúra lei, túra lúra lúra. Á Sýrlandi sprengjurnar falla, í Ameríku heyrum við Trumpinn kalla. Hinn kapitalíska vél þar meira blóð, á meðan sefur hinn feita og heimska íslenska þjóð. Þetta var dúettinn Plató. Segðu okkur frá þessu atriði. Ég bara man ekki eftir þessu. Frábært, Klemensína, frábært. Segðu okkur, þegar þú horfir tilbaka yfir þessa gríðarlegu sögu og þessa tækni og allt þetta hæfileika fólk sem að barnaefni, fréttir, spurningaþættir, hver er staðan? Ég bara veit það ekki. Frábært. Frábært. Og hvernig finnst þér þessi þáttur? Hvernig finnst þér ég? Ég veit bara ekkert hvað þú ert og mér finnst þú alveg hræðilegur. Og ég bara skil ekki því sem þætti. Frábært. Þú ert alveg frábært. En við ætlum að sjá fleiri brot. Gjörðu svo vel. Mamma! Hvað er ekki allt í lagi? Guð minn góður. Má sýna svona? Ekki að horfa. Mr. Prime Minister, what can you tell me about a company called Vimpris? Má bara horfa á þetta? If I recall correctly. Well, and let's say company was had an account given it the skatts for a time. Oh my god! And now I'm starting to feel a bit strange about these questions. Houston, we have a problem. Það verið að reyna að gera eitthvað tortryggilegt sem ég hef gefið upp alla tíð. Ég fór að spyrja mig hluti sem ég er ekki einu sem búin að kynna mér. Mánudagurinn 4. júlí var mikill gleði dagur fyrir íslensku þjóðina. Þá fjölmenntu Íslendingar á Arnarhól til að taka á móti íslenska karlalandsliðinu sem hafði staðið sig svo frábærlega á Evrópumótinu í knattspyrnu. En þetta var ekki gleðidagur fyrir alla. Já, má ég segja að þetta hafi verið dagurinn sem að
endanlega eðlaði líf mitt. Magnússon er reykvíkingur sem hefur verið að takast á við erfiða reynslu tengda Evrópumótinu í knattspyrnu. Já, það var alveg æðisleg stemming og ég var algjör rússi, sko. Og þá gerist þetta sem að ég hafði hvorki hýrt né séð áður, þetta klapp. Já, ég heila bara fraus, sko. Það var ekki náð. Þessi taktu var bara eins og einhver starffræði fyrir mér, sko. Ég kannski get allt og taktið sem ég var oft klappað og það var aldrei verið nýtt vandamál. Allt í ammælum og svona, sko. Mm-hmm. Bara þetta klapp, ég bara fattaði ekki, sko. Og hvað gerist svo? Svo þegar leið á mótið að þá verið fann að finna fyrir kvíða enginu. Tók eftir að hinir Íslendingarnir og hérna að líta með hornauga og þeim fannst ég kannski eitthvað að vera bara trublandi, sko. Svo ég væri ekkert velkomin hérna. En svo rannaði upp fyrir mér þegar að breska sjónvarpið. Vistu, vildi fá nokkur Íslendingar til að taka klappið, sko. Einmitt. Og þá var ég bara beinum að fara, sko. Og vera ekki mynd, sko. Þá fór ég bara heim, sko. Fylgdist auðvitað með ekki nú sjónvarpið og svona. Og svo þegar þeir komu og áttu að taka móti einmanninni á Arnarhól. Það langaði mér alltaf að fara og taka móti strákanum, fagna með þeim. Sko, ef mér hefði grunað að þetta taka þetta klapp hana, sko. Þá hefði ég náttúrulega aldrei farið, sko. Hvað gerði svo þegar þið var ljóst að það ætti að taka þetta víkingaklapp hana? Ég náttúrulega bara fraus. Auðvitað hefði bara átt að fara, en ég vildi gera loka tilhörn til þess að klappa með. Það hefði ég aldrei átt að gera, sko. Ég var bara snúið niður hana og gerði þetta fyrir óspektir á almannafæri og það hafði einhver hringt í lögguna, sko. Og sagt að ég væri ekki takti. En ég meina, varst ekki bara að reyna að skemma víkingaklappið? Nei, alls ekki. Ég bara skil ekki þetta klapp. Hello! Hello, I'm so happy to see you. Have you come to save me? No, we're on vacation. Me come here vacation too many years before. But Iceland very expensive, so I still work to pay bill. Look here. My family. Filippus Bragi. Hvað ertu að gera? Bara ríða þér. Bara að stríða mér. Já. Jæja, bara nú legðu þig einhvers annars staðar. Nei. Yes. Filippus Bragi, he work. No, make room extra nice for you. This is not a nice room. Yes, very nice. You are tired. Now you go sleep. But whatever you do, don't drink the water from the crane. It's very, very bad. It's... So, welcome to Iceland. Enjoy your stay. Já, ég er að tilkynna veikindi fyrir hann Friðjón í bókhaldinu. Já, sæl. Já. Nei, hann kemur sem sagt ekki í dag. Hann er bara, hann er alltaf út af skilnaðinum, sko. Nei, það er ekki við, það er... Hvað verður bönnir? Það er það 100 bönn. Góðan daginn, Steingrímur. Þá er það morgunlifin. Hvernig líður okkur í dag? Æ, óslappur. Já. Svona. Þetta þakk svoleið. Nei, það er búið. Þetta er Magnil. Nú, en að með sýtturinni. Já, nei, það er löngu búið. Kláraðast í júli, svo, já. Hérna. Hvað? Er þetta eitthvað nýtt? Nei, þetta er nú ekki nýtt, en þetta er gott fyrir þig. Þetta er Sannasól. Næja. Æ, mér er svo vilt í beinu nú. Já, ég veit, Stengri með minn, þetta er ekki auðvelt. Varðu bara að býta á jaxlinn.
Ha, það koma vonandi lifa á næsta ári. Viltu strepsis? Það er svo hressandi. Já, settu á tunguna bara. Það er svolítið þungt loft hjá þeir, Steingrími minn. Aðeins hérna. Þannig sjá, svona. Já, það er strax betra. Úthald og snerpa. Áræðni. Frumkvæði. Dómgreind. Víðsýni. Styrkur. Fjölbreytni. Kvenmannslaust Alþingi 2020. Sjálfstæðisflokkurinn. Hvað verður ykkar fyrsta verk Pírata ef þið komist í ríkisstjórn? Fá Edward Snowden til Íslands. Og hverju mun það breyta fyrir Íslendinga? Á geta allir hitt hann. Já, hvernig flokkur eru Píratar? Við erum svona lýðræðisumbótaflokkur, við erum svona andsvar við öllu hinu þessu gömlu sem að hafa alltaf verið alltaf og ráðið. Þannig treystið ykkur til að vinna með öllum flokkum? Ja, en það verða bara Píratar verða bara að ákveða það. En eru þið ekki fulltrúar Pírata? Nei, við erum bara þjónar. Við erum ekki leiðtogar. Nei, við vinnum að mannstu kosti ekki með sjálfstæðisflokknum. Ha. Þannig að þið eru vinstri flokkur. Það bara algjörlega fáránlegt að halda þessu fram, sko. En það eru vinstri og hægri í okkar huga bara gamaldags hugtök. Mér finnst til dæmis ekkert vinstri sinna neitt sérstaklega að vilja borga fólki borgarlaun, bara laun fyrir það bara eitt frá ríkinu fyrir það bara að vera til. Já, en er það ekki bara kommunismi? Nei, það er nútímalegt lýðræði. Einmitt, Smári, nú tekum maður eftir því að tala við þig að þú ert vopnaður. Já, ég hef spilað mikið af tölvuleikjum og svo bjó ég í Afganistan, eða var þar ansi lengi. En ég nota þetta bara að mér einvörungu til varnar, ég myndi aldrei ráðast á neinn af fyrrabragði, sko. Og ertu þá fylgjandi því að lögreglan beri skotvopn og fái þjálfun til þess að beri skotvopn? Nei, ég er alfarið á móti því, en hins vegar mætti alveg kenna lögreglunni til þess bara að tala við fólk. Mér finnst lögreglan vera svolítið mikið í því að skjóta fólk og tala svo bara við það bara eftir. Sko, það er alveg ljóst að við erum að fara í fljótandi gengi með gullmarkið. Mm-hmm, og það eru góða fréttir. Svona með við þýgildi í kaupöldin í morgun. Já, en verður veðrýmið að vaxtaafliðanum ekki umfram EBITDA fjárfestingana? Nei, ekki verður gullakkeri. EBITDA er búin að vera rosalega neikvæð allt árið, já. En hún gæti tekið kipp með vorinu. Já, en af hverju er EBITDA neikvæð? EBITDA? Já. Hvað, akkur ertu alltaf neikvæð? Þú ertu að skemma fyrir okkur? Fyrirgefðu, Einar. Ég er bara á breytingaskeiðinu. Ég fer í innspýtingu í dag og ég býst við að verða öll önnur eftir Helgi. Helgi? Helgi fokkin Björs? Nei, Helgi, persónulegi trúbadorinn. Hver er það? Árið 2006 og 2007 tók ég rosa mikið af lánum. Ég keypti mér alveg rosa margt af dóti sem mig langaði í. Ég byrjaði á að kaupa flatskjám og heima bíó með. Og svo keypti ég nýja íbúð og alveg þokkalegan bíl. En svo fór allt til að skotans og ég veit ekki af hverju. En nú finnst mér þið vera að gera það sama þó þið kallið að öðrum nöfnum. Og ef ég lendi í þessu aftur mun ég berja ykkur öll. Svo mun ég drepa ykkur öll. Svo mun ég trolla ykkur á Facebook. Eins gott fyrir ykkur að gera ekki aftur. Með drepa ykkur. Já, komið öll blessu og sæl. Við erum hljómsveitin Samfylkingin. Við erum hætt að spila gömlu góðu lögin og viljum frekar fá hugmyndir frá ykkur. Hvað þið viljið heyra? Hvað viljið þið heyra í kvöld? Kunniði ekki einhverja góða ballöðu? Ballöðu, já.
Eitthvað rólegt og gott? Nei, ekki ballöður. En eitthvað gamalt íslenskt? Já, eitthvað gamalt og íslenskt, já. Já, nei, auðvitað ekki. Hver veit þú hafa hann? Já, það ekkert annað. Eru því stuði fyrir Stairway to Heaven? Það, við megum það ekki. Það, þú málst. Já, það rétt. Já, það satt. Af hverju spila ekki bara lögin ykkar? Já, þetta mjög góð spurning. Eitthvað frumsamið? Ok, einn, tvei! 1, 2, 3, 4 Við erum ákveðin Mér langar svo að berjast Berjast og berjast fyrir betra samfélagi Já við verðum að gera þetta Að réttlátu samfélagi Það sem að mér langar að berjast fyrir er svo ótrúlega margt Já, það má segja að algjört boga æði hafi gripið Íslendingan. Þessi ásæli fréttaþulur á allra vörum og nú hefur verið stofnaður aðdáenda klúbur. En hvað það sem svona frábært við boga? Augun hans, munurinn, hárið og svo auðvitað röddin. Og hann bara frábær og allt sem hann gerir æðislegt. Hann boga lissis. Já, það óhætt að segja að þessi 64 ára gamli fréttaþulur hafi talað sig inn í huga og hjörtu íslensku þjóðarinnar. En það bara útlitið sem heillar við Boga Ágústsson? Nei, alls ekki. Hann hefur fallega framkomu, kurteis og talar skýrt. En hann skilur allt sem hann segir. En það satt sem ég hef heyrt að þú ætlir að breyta nafninu þínu? Já, ég heit Anna Líf Elfursdóttir. Og hvað heitir þú núna? Ég heiti Bogi Ágústsson. Nú vakti það svolítið athygli þegar að þið ákvaðið að greiða ekki atkvæði gegn búvörusamningnum. Hvernig útskýrið þið það? Við vorum ekki viðbúin því að veistu hvað það mikil vinna að vera á píratarspjallinu? Maður allan daginn... Ógeðslega erfitt. Maður að vinna og kommenta... Og læka. Og við erum oft ofsalega þreytt eftir svolítið dag. Já, það ekki einmitt afsökun ykkar fyrir öllu? Ertu að hóta okkur? Nei, alls ekki. Viltu ekki bara drulla bara burt? Ha, drulla bara burt? Drulla þér bara. Geturðu lýst bílnum? Ég hef ekkert við því að ræða. En ekki betra að tala saman? Það ekkert óðurlegt við það að tala ekki saman. Nafn mitt Konstantin Grimaldi. Ég barnabarn furstans af Monaco. Komdu með lyklana. Þú tókst þá. Þetta eru frábærar fréttir. Furstinn maður orða sinna. Þessi drengur ekki sonur furstans. Hann sonur minn. En ef furstinn ekki faðir hans, hver þá hinn raunverulegi eigandi Ice Hot Holdings? Ég get ekki lent í lengur. Ég faðir barnsins. Og barnið Holdings Incorporated þá einungis skúfafyrirtæki. Stöðva þennan bíl, hann greiddi ekki gjaldið. Það hefur einhver stólið miðanum mínum. Hleypi manninn út. Hver þú? Nafni mitt Seca, Mossack von Seca. Bílastæða húsið lokað. Við erum að leita að bíl. Hver Marta Edgehill? Sakleysi EHF loks gjaldþrota? Hvað verður þá George Allen? Árný systir Carmen? Hver sviðsetti þá slysið? Missið ekki af næsta þætti. Ákvörðun kjararáðs ríflegar launahækkanir til handa þingmönnum og ráðherrum hefur verið talsvert í umræðinu upp á síðkastið. Þau eru sest hérna hjá mér þingmennandi Bjarni Benediktsson, Sigurður Ingi Jóhannsson og Birgitta Jónsdóttir. Verið velkomin. Kannski byrja á viðbrögðunum, því það hefur verið mikil reiði í samfélaginu yfir þessu mikla hækkunum. Er þetta eðlilegt? Nei, þetta ekki eðlilegt.
laun þingmanna eru lág miða við vinnu álag. Við erum eina starfsstéttin sem hefur engin starfsréttindi ólíkt öllum öðrum í landinu. Við fáum engan jólabónus eins og allir aðrir. Já, Sigurður Ingi, þú hefur sagt að þú setur á móti því að þingmenn afþakki þessa launahækkun. Ég verið það. Bara í það. Já, en nú er þetta talsvægt mikil hækkun. Hækkunin á mánuði samsvarar í raun einum grunnlaunum kennar til dæmis. Það er auðsjáanlega talsvægt flókið að peninga á Íslandi. Ertu drukkinn? Nei, ég er alveg blá ytrú. Nei, hann er bara skrítinn. Já, en þetta eru talsvægt miklir peningar og er það sanngjarnt að þið fáið þessa peninga á sama tíma og aðrir fá þetta ekki? Já, eitthvað stað verða peningarnar að vera. Bjarni, hvað finnst þér þetta? Veistu, þetta skiptir mig í engu máli. Ég er samt alveg til í að ræða þetta, en ég er bara það efnaður að þetta eru bara smápeningar fyrir mér. En smápeningar, þetta er 340.000 krónar viðbótt á mánuði. Það er ekki neitt, Helgi. Ég fer út að borða fyrir 500.000 krónur og ég tek ekki einu sinni eftir því. Ég er businessmaður, Helgi. Ég er í stjórnmálum til þess að styðja við viðskipti mín og fjölskyldu minnar. Og það gengur bara fínt. Ég meina, ég þarf ekki þennan pening. 5.000 kallar til eða frá skipta mig engu. Brúnegg. Þú veist hvað það kemur. Já, opnaðu. Já. Vá. Nei, Guðni, nei. Ekki fleiri sokka. Bara eitt par í viðbót. Nei, Guðni, þú kaupir ekki fleiri sokka. En sjáðu hvað þeir eru fallegir. En svo er ég líka með buff. Já, þú mátt fá eitt böf. Það er ekkert annað. Fótbolti hefur hluti af mér allt mitt líf. Ég ólst upp með boltanum og tánum. Það var aldrei pláss fyrir neitt annað. Markmiðið var alltaf að ná langt og fjölskylda mín studdiði bakið með allan tíma. Sagði enginn að þetta eru auðvelt. Sama hversu hart var sótt að mér. Misti aldrei trúna á sjálfa mig. Hélt bara áfram og setti mér að markmið, bæta mig á hverjum degi og borða íslenskt skyr á boltinn að rúlla. Ég átt langan og viðburðaríkan feril. Ég spila fótbolta út um allan heim og kynst ólíkri menningu. Það er algjör forréttindi, en helstu forréttindin á þessum tíma er að vera frá Íslandi, að vera Íslendingur. Því Ísland hefur alltaf verið merkið mitt og stolt innum alla sem utan. Leynivopnið mitt er íslenska skýrið. Segja margir að sé eitthvað í skýrinu sem gefur okkur Íslendingum yfirbyrður aðra þjóðir og veitur okkur þessu orku, kraft og þori sem hann hefst þér fyrir. Ég veit alveg hvað það er. Það er sykurinn. Það er hárnákvæm blanda af hreinum sykri og gervisykri sem er lykillinn að árangri. Sykur, þjóðarréttur Íslendinga. Leynivopn íslensku þjóðarinnar. Hverju eru þið að mótmæla? Innflytjenda lögunum! Það er vandamál. Sko, finnst þér eðlilegt að sko, íslamistar sem eru kannski tengd í hryðverkasamtökum fái hérna íbúð og fari kannski bara að búa til sprengju? Já, og hverju borga fyrir það? Aldraðir og öryrkjar. Nei, takk! Nei, takk! Sko, þessi gagnrýni er ekki byggð á neinum rökum. Sko, Helgi Bíratti! Alþingi er búið að svíkja þjóðina. Finnst þér það bara allt í lagi? Veist þú ekkert? Þú voru bara að rökstyðja mál þig. Nei! Það er ekkert í eitthvað málflutningi sem að útskýri þessa afstöðu.
Yfir hverju eru þið svona Ég vil bara að heilbrigðiskerfið í landinu á meðan að aldraðir og öryrkjar og jafnvel börn sem eru bara óvitar. Þetta ekkert flókið, Helgi. Nei, og hverju þurfa að borga? Aldraðir og öryrkjar. Nei, takk! Hafið prófað að googla þetta? Hugsum okkar eigið fólk áður við þurfum að borga fyrir aðra. Við munum berjast fyrir þessu gegn öllum ráðum. Þetta eru bara svipu lög eins og eru í gildi í Evrópu. Sko, Helgi Pírati, þér mun ekki takast að gera mig að lesbíu. Ég segi bara það, ég ekki lesbía. Ég á 8 börn og þar af 4 með honum bróður mínum og ég hef aldrei verið lesbía. Og vandamáli við Evrópu það að hún uppfull af útlendingum. Ja. Og ef að við göngum í Evrópusambandi, þá munu þeir allir vilja koma hingað. Hei! Hverju þurfa að borga fyrir það? Já. Aldraðir og öryrkjar. Ég segi nei takk! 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 Hlustaðu? Nú kemur það, nú kemur það! Ég alveg að verða brjálaður á þessu. Alveg! Já, þetta er búið að vera alveg frábært kvöld. Alveg frábært. Það þessi saga og við ætlum að halda áfram að rifja upp söguna. Við ætlum að sýna ykkur núna örstutt brot úr næsta þætti en hann einmitt tilengaður 50 ára sögu veðurfrétta. Já, guð hvað ég spennt. Veður verður fyrir að kólna allt land. Nei. Veður fyrir kólnandi allt land. Sérstaklega kólnar á hálendi víða á annesum. Slyddjél og mugga norðanverðu landinu en með vorinu ætti að fara að hlýna og næsta sumar ætti að verða þokkalegt veður land allt áfram verður kalt á jöklum Takk fyrir, góða stundir Á ári liðnu, ég eitt hef lagt Ég einungis mun rækta það sem mér kjart Ég ætla njóta til veruna Til í að dansa við þig nefndu bara hvar Leifum sólinni í hjarta, leifum kærleikanum inn Höfum gaman því að ævin líður fram Skemmtum kampa vín í glösin og skálum vinum minn En skemmtum okkur samt ekki of fram Þessi eiga svo smá Og við erum svo ótrúlega fá Svo skemmtilega fer og þrá Best í heimi, best í heimi, best í heimi Ég verði alltaf sömu kvöldunum spanna Sem frændi af að kausum daga na, na, na Glæpa með sem fela fyrir en í gana na. Með dyrra sjóð í böngum tók og dóla La, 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 höfðust á sexta Algjörlega ga, ga, ga Höfðust á sexta Í springur hlátri ha, ha, ha Höfðust á sexta Fyllir í ma, na, ma Höfðust á sexta Þeir gerðu allt í ka, ka, ka Allt konar skríti í loftinu Og tryllingslegur órói í hjartanu Við verðum að treysta, treysta því
að okkar tilvera sé ekki fyrir bí. Ég vann kostingar í júní, ég er morðum forseti, þá ég vitið ekki alveg hvað það er. Ég reyn að mæta alla fundi og alla viðburði, reyn að slá á létta strengi hvað sem er. Ísland er svo frábær þjóð og við erum svo hjálpsum og góð, eins og heilbrigt testa stóð. Fjölgum okkur fleiri liti, fögnum lífi. Föllumst nú og dönsum út í ein, ein, ein. Ruglið hér á landi og orði dreig, dreig, dreig. Með gleðinni við getum þessu breg, breg, breg. Óskum þess að allt hér gangi greig. Let's see how you do, let's see how you do.